Bendithia o dad nefol, yr adeg hon o addoli. Ein calonnau ar agor, ein ymynau'n cael ei canu, ein gweddiau'n cael ei rhannu. Bendithia gyfarfod ein bywydau, a'i llenwi athdang nefedd. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi i roedfa ddigidol yr wythnos hon. Bydd y myfyrdod heddi yng ngofal Peter Hughes Griffiths, a fydd yn sôn am un o'i hoff adnodau, mas o'r gyfrol Hoff Adnodau'r Cymru. Allai sicrhau chi bod chi mewn am wledd. Croeso cynnes i bob yr un ohonoch chi, a diolch am ymuno ni. Daw'r darlleniad heddi mas o'r 5 bennod o Efengyl Ioan. Tystion i Iesu. Os wyf fi'n tystiolaethu amdano fy hun, nid yw fy nhystiolaeth yn wir. Y mae un arall sydd yn tystiolaethu amdano fi, ac mi wn mae'r gwir yw'r dystiolaeth y mae ef yn ei thystio amdanaf. Yr ydych chi wedi'ch anfon at Ioan, ac y mae gennych dystiolaeth ganddo ef i'r gwirionedd. Nid dynol yw'r dystiolaeth amdanaf, ond rwy'n dweud hyn
mwyn i chwi gael eich achub. Canwyll oedd Ioan, yn llosgi ac yn lliwyrchu, a buoch chi'n fodlon gorfoleddu dros dro yn ei oleuni ef. Ond mae gen i fi dystiolaeth fwy na'r iddo Ioan, oherwydd y gweithredoedd a'i roes y tad i mi i'w cyflawni. Yr union weithredoedd roeddwn i gwneud, yr rhain sy'n tystiolaethu amdana fi, mae'r tad sydd wedi fanfon ni. A'r tad am hanfonodd i, y mae ef ei hun wedi tystiolaethu amdana fi. Nid ydych chi eriod wedi clywed ei lais, na gweld ei wedd, ac nid oes gennych mwy air ef yn aros ynoch, oherwydd nid ydych chi'n credu'r hwnna'n fonodd ef. Yr ydych yn chwilio'r ysgrythurau, oherwydd tybio'r ydych fod i'ch chi fywyd tragwyddol yn ddyn twy. Ond tystiolaethu amdana fi y mae'r rhain. Eto, ni fynwch ddod ata fi gael bywyd. Mae'r adnod y dwi wedi ddewis, allan o'r cyntaf o Hebreed, y 7th adnod. Am yr angylion y mae'n dweud, yr hwn sy'n gwneud ei angylion yn wyntoedd, a'i weinidogion yn fflam dân. Sawl un ohono ni bellach all weid yn bod wedi cael y profiad byw o wrando ar Tom Nefyn yn pregethu. Wel, braint ac anrhydedd yw cael dweud fy mod i yn un o'r rai hynny. A funnau'n grwt ifanc, cofiaf yn glir am bregethwyr mawr y cyfnod yn dod i gyrdde mawr blynyddol, dydd Gwener y Groglith, Capel Methodistiaid Cros y Graig, ym Mhentre Drefelin, ger Drefach fel Unre yn Sir Gaerfyrddin. Yn ei blith, y parch MP Morgan Blaen Anerch, a'r athro J.R. Jones Abertawe. Ond yr un a ddeie amlaf oedd y parch Tom Nefyn Williams. Ac ar un o'r ymweliadau hynny, fe'i cofiaf yn glir yn pregethu ar yr adnod hon, gan ganolbwyntio ar y fflam Gristnogol, y fflam na ddiffydd
byth. Yn ystod y bregaeth arbennig honno, a munen fi falle'n arddegau cynnar, y ces i'r teimlad am y tro cyntaf bod yr arglwydd Iesu yn siarad â fi yn bersonol, a hynny trwy genadwri Tom Nefyn. A heb os fe'n cyffyrddodd. Fe'n cyffyrddodd yn ysbrydol wrth i mi brofi'r ymdeimlad dwys a Christnogol hwnnw. Rhywbeth na wna i fyth i anghofio. Roedd ei lais a'i fynegiant treiddgar yn gafel yn y gynulleidfa. A'i weld yn disgyn o'r pilpid a pharhau i dreithi ar lawr y capel yn syfardanu pawb. Ac y mae ei eiriau am y fflam na ddiffydd byth yn dal mor fyw yn y cof ac wedi fy nghynnal fel Cristion ar hyd fy oes. Ac ers y gwener y groglith arbennig hwnnw, rwy wedi canolbwyntio ar hyd y blynyddoedd ar ddod i wybod mwy am y parchedig Thomas Nefyn Williams, 1895 i 1958, ac am ei weinidogaeth anarferol a'i bregaethau grymus. Mae fy ffrind diweddar bellach, Olive Camden, oedd hi yn ei gofio yn torri allan i gannu'r emyn "Throw out the lifeline" yn ystod un o'i bregaethau yng Nghyrdde Mawr Clos y Graig, gyda nifer meddai hi yn cael ei cyffro ac yn ymateb drwy weiddi allan "Diolch iddo". Mae nifer dda o lyfrau wedi ei hysgrifennu amdano. Ac yn ei bortread ohono mae Harry Parry yn sôn am y cymeriad cymleth o ben llun, a fi'n bregethwr, gweinidog ac efengylwr anghyffredin, a gwahanol hefyd, a hynny yn ardaloedd y Tumble, Rhosesmor, Bethesda ac Edern. Ar Fawrth y cyntaf, 1995, darlledwyd ffilm 95 munud amdano, a hynny ar S4C. Ac am ei gyfnod cythryblus fel gweinidog yn y Tumble, gyda Richard Elfyn yn chwarae'r rhan Tom Nefyn. Gallwch weld y ffilm hon yn y cornel clip fel rhan o gasgliad archif ddarlledu Cymru yn Llyfrgell Genedlaethol, neu mewn unrhyw ganolfan cornel clip ar hyd a lled Cymru. Neu ewch ar Google ac fe welwch luniau ac fe gawch stor o wybodaeth ar manylion a'r llyfryddiaeth sydd ar gael am y gŵr rhyfeddol hwn. Mae'n werth nodi bod beddfain i'r parchedig Tom Nefyn Williams wrth gapel Rhyd y Clafdy, ac arno yma y traddododd ei bregaeth olaf. Nos Sul, Tachwedd y 3 1958. Matthew 6 a'r 6 adnod. Ac wedi caid y ddrws. Yno hefyd mae englyn William Morris. Bu was gwir heb segirid, yw arglwydd dan eirglod ac adfyd, ac o'i bregaethau i gyd, y fwyaf oedd ei fywyd. Mae cofeb iddo hefyd ar wal capel Bethania, Pistyll, sy'n cynnwys penddelw ohono ynghyd â'r geiriau, fe oedd ganwyll yn goleuo ac yn llosgi. Y parchedig Tom Nefyn Williams, 1895-1958, brodor o'r Pistyll, chwarelwr, cymwynaswr, efengylwr.
Ar ei garreg fedd, yng nghapel Edern, Llun, mae'r geiriau i gofio'n annwyl am y parchedig Tom Nevin Williams, 1895-1958. O'r holl ganeuon y mae Dafydd Iwan wedi ac yn ei canu, yr un sydd yn gafel yna i bob tro ac yn dwyn i'r cof y bregaeth honno a draddododd Tom Nevin am y fflam na ddiffydd byth yw. Weithiau bydd y fflam yn llosgi'n isel yn y lamp. Bob tro clywaf Dafydd yn ei chanu, bydd y munudau ysgytwol rheini a brofais yng nghapel Clos y Graig yn llifo'n ôl. Diolch i Tom Nevin am gynnal y fflam ac am gadarnhau fy ffydd. Gweddiwn. Arglwydd pob gras a gwirionedd, diolch i ti heddi am fendithion ffydd, ac am y nerth a'r gobaith y ddaw i ni o gredu yno ti. Am i ni dy adnabod yn dy fab Iesu Grist, am i ni weld o goniant yn ysblander dy greadigaeth, am i ni ddod o hyd i dy gariad yn dy roddion, ac am i ni gael adnabod pobl o ffydd gadarn a'i dylanwad hwy arno ni,
ac am bob profiad o'r bywyd sydd fywyd yn wir. I ti, Arglwydd, ein goleuni a'n gobaith, yr offrymwn ein diolch a'n clod. Arglwydd pob gras a thrigaredd, cydnabyddwn ged y fron, mae bobl digon anifydd i ni ar y degau. Madda i ni pan fydd lamp ein ffydd yn llosgi'n isel, ein gobaith yn pylu, ein cariad yn oeri, a'n hamheuon yn ein pellhau o ddiwrth o ti. Credwn ni dy fod i'n edrych yn dosturiol arno ni, yn edrych yn dosturiol ar y gwan a'r edifeiriol, yn dy drigaredd tosturia wrthon ni felly, ac adfer a bywha ein ffydd. Arglwydd pob gras a thosturi, gweddiwn dros bawb sydd mewn adfyd a thrallod, yr rhai sy'n glynu wrth weddillion ei ffydd, tra'i bwy byd yn gwegian, oherwydd afiechyd nad oes iddo wellhad, neu golled sy'n ei llorio. Gweddiwn dros yr rhai y mae goleuni ffydd wedi diffodd yn llwyr yn ei calonnau, a'i gadael yn hywyllwch anobaith. Tir datyn nhw, Arglwydd, yn dy dynerwch a ddras, i ail gynnau fflam ei gobaith, a'i harwain i ganfod diddanwch dy gariad. Arglwydd pob gras a nerthach rhyfhan ffydd, a chymorth ni ymateb i ti a phob ran o'n bywyd. Goleua'n meddyliau, fel y credwn yno ti gyda sicrwydd, ath proffesu'n arglwydd ac yn waredwr i ni. Meddianna'n calonnau, fel yr ymddiriedwn yn dofal, a phwyso arnat ym mhob anhawster a phob awr dywyll. Grymusa'n hewyllus, fel y byddwn ni'n i fyddhau thorchmynion di, ac yn barod i ymroi gyflawni dy waith yn y byd. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewellus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel y myddeiw ni i'r rhai y droseddodd yn ein herbyn, a phaid a'n dwyni brawf, ond gwared ni rhag drwg, oherwydd eiddo ti o'r deyrnas, yn erth a'r gogoniant, am byth ac am byth. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch arbennig i Peter am ei gyfraniad gwerthfawr i'r oedfa. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.